CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. July 19, zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Matupi ah ralbawi pakhat thah a ton ruangah tlaih a tongmi paruk chungin pahnih an thah hna. Chin ramkulh Matupi khua ah hram a bunhmi Infantry 140 in Major Tang Win Naing thah a tonnak he pehtlai in sac ralkap nih tlaihmi mipi paruk chungin pahnih cu an thah cang hna tiah theih a si. Matupi peng chungah CDM tuah a duhmi ralkap le Matupi peng chung hriamtlai pawl ṭha tein a ngiathlaitu Major Tang Win Naing cu July 15 ah CDF Matupi nih an thah khawh. Cu kong he pehtlai in a pawngkam ah a ummi khuami paruk cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Major Tang Win Naing thawngpek ruangah CDM tuah aa timmi ralkap pasarih thah an tong i pali thongthlak an si lengah June 25 ah Matupi nu pakhat cu amah kut in a thattu zong a si tiah CDF Matupi nih a thanh. Cucaah CDF Matupi nih Major Tang Win Naing cu Matupi khualeng ah an lem i July 15 ah an thah khawh. Cu thil sining ruangah tlaih a tongmi hi pa pathum le nu pathum an si i sac ralkap nih an thlah ṭhanmi hna hi nu pakhat le pa pakhat an si tiah Khunatung Burmese thawngthanhnak in theih a si. Hlaingtaya ah sac ralkap nih cycle pakhat an kah i minung pahnih an nunnak a liam. Yangon ramṭhen Hlaingtaya peng kan sita lam ah July 18 zan sumlam 11 ah cycle pakhat cu check ding in an dirter hna nain an dir lo caah an kah hna. Cu cycle chungah aa telmi Ku We Han le Ku Tu Ci cu an nunnak a liam tiah theih a si. July 18 zan sumlam 9 hrawng ah Hlaingtaya number 6 sang nawl ngeitu Chaw Su Htun le inn zakhat bawi Bu Thu an thah hna i cu hnu ahcun Hlaingtaya peng zapi cu an phi dih i an check hna. Cu an cheknak ahcun Ku We Han, Ku Tu Ci le an hawi pakhat cu cycle pakhat in an ra. Sac ralkap nih check ding in an dirter hna nain an dir lo caah an kah hna hi a si. Cu an kahnak ahcun Ku We Han cu a lu ah an khen i a nunnak a liam colh. Ku Tu Ci hi a paw ah an khen i sizung ah a nunnak a liam i pakhat cu a luat tiah theih a si. Cycle pakhat ah minung pathum an i cit caah cycle an dirter hna ahhin an dir ngam lo hi a si. Hlaingtaya ah cycle pakhat ah minung pahnih cit lo dingin an khamh. An dir lo ruangah an kah hna i pathum chungah pakhat cu a luat tiah khuami pakhat nih Khatit media ah a chim. Naypyidaw sac ralkap vanlawng kei ah bomb a puak. Tangketa ah a ummi Maitel tung bomb puahnak check dingin a rami sac ralkap cu bomb in an puah hna. Naypyidaw vanzuang lawng ralkap kei ah July 19 zinglei sumlam 9:50 ah bomb a puak tiah theih a si. Hliamtuarmi le rawhralnak cu fiang in theih khawh a si rih lo. Madural Day can ah bomb thawng in sac ralkap ralrin kan pek hna tiah Naypyidaw Guerrilla phu pakhat nih a chim. Naypyidaw vanzuang lawng ralkap kei bomb a puah hnu ah sac ralkap pawl cu hmunhimnak le ralvennak in an cawlcang tiah theih a si. Cun July 19 chun sawmlam 12 le minute 15 ah Yangon ramṭhen Taketa peng ah a ummi Maitel tung cu kutcheh bomb in an puah i check ding ah a rami sac ralkap pawl cu bomb in an puah hna tiah theih a si. Khuachung dothlennak tuahtu phu pawl fonh in kan doh hna. Maitel tung bomb puahnak check ding ah a rami sac ralkap mawṭaw cu bomb in kan puah hna. Aa hliammi cu an um lai nain fiang in theih khawh a si rih lo tiah khuachung dothlennak phu fonh i ṭuanvo ngeitu nih a chim. Insein Auzaya hlei cungah YBS 61 motor a kang. Yangon ramṭhen Insein peng Auzaya hlei cungah tuni July 19 zing suimilam 7 hrawng ah YBS 61 motor a kang i Innseng le Hlaingtaya mitat sakhan nih meitha motor pakhat le tiphor motor pakhat tal in mei kan tha tiah mitat zung nih cathanh an chuah. Cu mei kanghnak ahcun hliam a tuarmi an um lo. Cu mei cu meihri in ai thawk men lai tiah kan ruah tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu mei cu zing 7:30 hrawng in a kang i 7 le minute 50 hrawng ah mei an thah khawh tiah theih a si. Palaw peng Pingne Tawng khua cu sac ralkap nih hriamngan in an kah caah mipi pakhat a nunnak a liam i pakhat hliam a tuar. Taningtari ramṭhen Mei pengkomh Palaw peng Pinge Tawng khua cu July 19 zinglei ah sac ralkap nih hriamngan in an kah caah khuami Ku Zing Wai a nunnak a liam tiah Dawei Information Center sin in theih a si. Pingne Tawng khua cu Palaw ah a ummi Battalion 285 nih zing sumlam 1 le 30 hrawng ah hriamngan in an kah caah khuachung ah a tlak hi a si tiah theih a si. Cu Palaw peng chungah sac ralkap le mipi vengtu phu kar kahdohnak a um i sac ralkap nih mipi umnak khua pawl cu hriamngan in an kah tawn tiah khuami sin in theih a si. Maungdaw ah a ummi sac ralkap cu AA nih an doh hna. Rakhine ramkulh Maungdaw ah a ummi sac ralkap cu AA nih nizan ah an doh hna i palik bawi pakhat tal in 14 an tlaih hna. Hriamnam hme 26 le zenkuan tampi zong an lak khawh tiah Arakan Princess Media sin in theih a si. Cu dohnak ahcun Karen ramkulh ah a ummi AA sakhan cu vanlawng in bomb an thlak hna caah teirul kan chammi a si tiah AA i chimnak nawlngeitu Khain Tu Khan nih a chim. July 18 zinglei sawmlam 9 hrawng ah Rakhine ramkulh Maungdaw peng Sawngbangia khua le Sakapiyin khua kar ah voikhat, zinglei sawmlam 10 le cheu hrawng ah Maungdaw peng Dungkala khua le Wacingkang khua kar ah voikhat sac ralkap le ramri hngak ralkap pawl cu AA nih an doh hna tiah theih a si. Kahdohnak ah tam an thi i palik bawi pakhat tal in 14 an tlaih hna. Pistol pahnih, hriamnam hme 26 le zenkuan pawl zong an lak khawh tiah theih a si. Sac ralkap nih uknak an lak kum khat leng chungah NLD party chungtel 48 nunnak a liam. Sac ralkap nih uknak an lak kum khat leng chungah an phi pathum tal in NLD party chungtel 48 nunnak a liam i minung 90 leng tlaih an tong tiah theih a si. Nunnak a liammi minung 48 chungah minung 11 cu ralram ah an nunnak a liam i minung pariat cu thonginn chungah an nunnak a liam. Minung 29 cu a ruang um loin thah an si tiah theih a si. Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen chungah NLD party chungtel si loin NLD party a ṭantu hna cu sac ralkap le Pyusawṭi nih an inn an khanghpiak hna lengah an nunnak an lak hna tiah NLD party nuhrin covo lei rianṭuantu in ṭuanvo ngeitu U Kyaw Thu nih a chim. Sac ralkap kut in thah a tongmi NLD party chungtel 48 chung ahcun pa 43 le nu panga an si. Cu hna cu Kachin ramkulh in pahnih, Shan ramkulh in pakhat, Yangon ramṭhen in 11, Mandalay ramṭhen in 14, Pakhon ramṭhen in pasarih, Taningtari ramṭhen in pali, Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen hna in an si. NLD party MP thah a tongmi pathum hna chungin Mon ramkulh Bilin peng ramkulh MP U Kyaw Mu Min cu tlaih a ton hnu ah zohchia ngai in thah a tong i a ruak cu July ni 6 ah Kayin ramkulh Pha-an peng Minsaw khua pawng ah an rak hmuh. MP dang pahnih cu Pakho ramṭhen MP U Ngiu Shwe le Taningtari ramṭhen Junsu peng in Daw Tin Ye hna an si. U Nyu Shwe cu Covid zawtnak ruangah thonginn chungah a nunnak a liam i kum 70 luan cangmi Daw Tin Ye cu sac ralkap a hrialnak lam ah a nunnak a liam tiah theih a si. Kum 2020 thimnak ah NLD MP 920 nih teinak an hmu i cu chungin minung 109 cu tlaih an tong. MP dang tam deuh cu hmunkip ah an i dor hna tiah U Cho Htwe nih a chim. Sac ralkap nih uknak an lak hnu ah NLD party chungtel lawng si loin sac ralkap uk duh lo langhter in cawlcanghnak a tuahtu minung 9369 tlaih an tong i nunnak a liammi 2636 tiang an phan cang tiah NLD party nuhrin covo lei ṭuanvo ngeitu nih an thanh. Youth for Myanmar hruainak in Mizoram ralzaam bawmhnak an pek hna. India Mizoram ah hram a bunhmi Youth for Myanmar phu hruainak in July 18 ah Mizoram chungah a ummi ralzaam camp hna ah an herhmi thilri bawmhnak an pek hna tiah Khunatung Burmese nih an langhter. Youth for Myanmar nih June 19 ah a tlami Daw Aung San Suu Kyi chuahni philhlonak T-shirt zuarnak in an hmuhmi Women for Justice KCST Dawrpui biaknak lei le pumpak hlutmi vialte fonh in an hlutmi hna a si tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.